meih maiv hnamv yie, yie torv duqv nyei fai? Maiv dungx สวัสดีครับ Yie mbuo nyei wong yie mbuo heuc Ndiangx-Normh. Yie maiv oix diev hnangv qiex haih zuqc jiex, hnangv jangx haih daic. Naaiv se benx dauh diuh nzung korngx yie mbuo nyei wong oc. Naaiv diuh nzung nyei mbuox heuc Meih Nduov Yie. Hnangv nor se tov zuiz naaiv diuh nzung bun mbuo mienh doic tengx muangx deix oc. Laengz tov zuiz yie mbuo dauh dauh naaiv wong Ndiangx-Normh bun meih mbuo tengx สนับสนุน deix oc. Laengz zingh camv.